Can someone please explain how I lost the game? 'Cause I feel alive, but I know that I ain't. And deep inside, I just ain't the same. I'm starting to see that no one else feels how I feel, and I'm broken. I swear I love you all, and I just wanna tell you before I fall. Can you hear me? I'm broken. I swear I love you all, and I just wanna tell you before I fall. Can you hear me? I'm broken. Hey yo, I'm broken as they come. You feel like life begun, I feel it's over and done. They make their money rain, I pray for drizzles and crumbs, cause they occupy a palace while I'm living in the slums. But I'ma be the one that's laughing one day, ain't nobody else is rapping this way. Don't nobody see my view, but I don't care, so that's okay. Hand to hand, no yes, I pray, no ambulance, take me away. I've been bad with before Eminem and Jay-Z, lay hands on renegade. I'm just being honest, what? No Lambo, no doors go up. Just me and my niggas on the corner with a little bit of liquor for it, I could. Ha, we reaching game, we might not reach the fame, but we got stories, so I'm saying, can someone please explain? I lost the game, 'cause I feel alive, but I know that I ain't. And deep inside, I just ain't the same. I'm starting to see that no one else feels how I feel, and I'm broken. I swear I love you all, and I just wanna tell you before I fall. Can you hear me? I'm broken. I swear I love you all, and I just wanna tell you before I fall. I swear they so. Är det någon av er som har råkat ut för en MC-polis igår? Nej. Nej, jag bara undrar, för de nere vid Roslags Sparbank. Ja. Så stoppar de en kille, men inte en av era, en vit, typ som din. Ja. Provkörde och det är en Stockholmsgubbe. Jag är inte polis. Ja, okej. Jag har varit, men jag tycker att det är tråkigt att de jagar er. Ja. Ja, om de gör 65 istället för 45. Men jag tyckte synd om killen, för de har tagit in, polis har tagit in en polis från Stockholm. Det är synd. Jaha, tack. Precis. Ja. Fan vad schysst du åkte. Ja, tack. Den här gör bara 30. Ja. Eller inte. Jag har byggt på gasen själv. Ja. Vad fan har du för däck? Jag? Vinterdäck? Allvärldsdäck. Ja, det är det. Ja. Jag kör ju hela året om, så jag tror jag sett den vita. Ja, för grejen var att jag kom från busstorget. Sen så ledde han över grus. Ja. Vid utfarten. Då Ja. startade han den. Sen hann han precis ner till korsningen och där haffade han honom. Sen kom ju den här polisbilen. Så när jag såg dig åka på bakhjulet nu, jag är bara ute och rastar den här lite. Jag har åkt motorcykel hela mitt liv. Ja. Motorcykel är roligt. Ja, det är kul. Allt på 2 hjul, eller 1 hjul. Men 1 hjul har jag inte förstått mig på än. Men har du gjort någonting med den här? Men här? Ja. Ja, jag renoverar upp den. Men vad är det för någon? Det är en Derbi från 2003. Ja, jag har en lite större hemma. En ZXR 750 RR. Ja. Så vid 220 på 6an så gör man bara lite så här. Ja, det är Men mysigt. som sagt, var rädda om er och krocka inte med något. Nej, det ska vi. Tack. Ja, det får det bra. Us walking around like we know no better. So our biggest worry is a polo sweater, and then we'll fall asleep next to that cold shepherd. But I'ma be the one to wake us all up. Holy I know shit. y'all been waiting on us. I know y'all debating my flow, 'cause I got one that haters can't touch. I feel like my tank is on E. This damn shit is sticking on me, but I got people banking on me, so I fight through what they cannot see. I'm just being honest, what? No Lambo, no doors go up. Just me and my niggas on the corner with a little bit of liquor pour in our cup. We reaching game, we might not reach the fame, but we got stories, so I'm saying, can someone please explain? I lost the game, 'cause I